Tere tulemast kuulama Motivatsiooni Maastike podcasti. Ja minuga on täna meie 6. episoodis külaline Erki. Tere Erki! Tervist! Enne kui ma Erki sinu tutvustuse juurde natuke rohkem lähen, ma küsin, et mis sul hetkel plaanis on, kus sa tuled täna hommikul? Tulen Haanjast, sealt kõrgustikult, kus on mõnus kaugtööd teha ja niisama ka olla. Ja mis sa täna hommikul tegid näiteks? No hommikul ma viisin lammastele õunu poja koolibussi peale ja siis sõin ise pudru kõhu täis ja tulingi siia. Ja tulid siia, okei, väga tore. Erki, sa oled pikka aega olnud National Geographicu toimetaja, sa oled teinud 20 aastat kaugtööd siin Haanjamaa kuplite vahel, nii et saab täie kindlusega öelda, et sa oled kaugtööpraktik. Lisaks sa oled koolitaja, sa oled mentor, sa viid läbi loometalguid, mingil hetkel sa oled juurde õppinud ka kehatööd, massaaži, ka hingamist ja nagu sa juba mainisid oma lambaid, võtsid endale Kihnu maalambad, et kõige selle keskel, mis oli see hetk, kui sa tundsid, et aeglustamine on vajalik? No minu jaoks esimest korda, kui ma tõesti tundsin seda, see oli umbes 20 aastat tagasi või natuke rohkem, kui olin töötanud aastaid ajakirjanduse ja kommunikatsiooni eesliinil Tallinnas ja siis oli mingi hetkel selline tunne, et ma tahaks korra sisse välja hingata, mitte sellest kõigest välja astuda, aga veidi rahulikumalt liikuda ja siis me otsustasime tookord perega kolida Tallinnast Haanjasse, et see oli see üks koht, mida ma hästi selgesti oskan mäletada ja näppu peale panna. Oli neid hetki veel, ütleme juba Haanjas elades, et kus sa tundsid, et nii et nüüd on vaja nagu veel rohkem kuidagi teadlikumalt aeglustada või siis tuli juba kõik iseenesest? No päris iseenesest ei tule. Elu teeb selliseid jõnkse üles ja alla ja mõnes mõttes toimib kui sinusoid, et vahepeal on kõrg hetk ja siis on madal hetk ja see on ilmselt meil kõigil nii. Ja mõnes mõttes see elurütm või mul isegi võib-olla meeldib seda paralleeli tuua merega, et laine tuleb ja läheb või tõus ja mõõn. Et sama on aeglustamise ja kiirendamisega ka. Aga et kui vaadata nagu laiemalt, et siis see elu on nii tohutult kiire meil ümberringi. Tundub, et läheb üha kiiremaks. Et kuidas sellega toime tulla, et igal ühel on omad viisid selleks, aga üks on selge, et üha kiirema tempoga kiirendades toime ei tule, vaid tuleb vastupidi aeglustada, siis on võimalik järjest kiireneva tempoga toime tulla. Mul tuleb kusjuures praegu meelde, sa oled minu meelest kunagi öelnud mingisuguse sellise mõtte, et elu on kogu aeg nagu 49 ja 51, ja siis on see oluline, et kummale poole sa ise oma meelsusega kallutad, eks ju? Jah, see on see sama see dünaamika, et kord üleval, kord all või et positiivse ja negatiivse poole peal olles, või eleda või tumeda poole peal olles, et kus sa siis oled parasjagu või kuidas sa ennast positsioneerid. Et ma arvan küll, et see tasakaalupunkt on meis endas, maailma suhtes ka. Aga et mida me parasjagu ise väärtustame või kuhu me oma tähelepanu suuname, sinna meie energia liigub. Ja selles mõttes on üsna oluline tuua seda tähelepanu nendesse kohtadesse, mis meie enda jaoks on parasjagu olulised ja kui see väga kiire või veel kiirem tempo saab kuidagi ilmselgelt nähtavaks, siis on oluline tuua tähelepanu aeglustamise juurde. Me olemegi valinud tänase podcasti teemaks aeglustamise kunst, kellele ja milleks. Ja aga nüüd ma tulen selle juurde tagasi, et on novembrikuu
et me ühelt poolt tahame rääkida sellisest targast taastumisest ja kindlasti ka aeglustamine kuulub sinna juurde. Aga teistpidi on november selline väga võib-olla vastuoluline, see on väga pime kuu, väga dramaatiline kuu. Tähelepanu pööratakse esivanemate hingedele. Lisaks on novembris palju selliseid maailma ajalood märgilisi sündmusi, näiteks nagu esimese maailmasõja lõpp on olnud novembri alguses kunagi, lisaks uute juhtide valimised värskelt viimastel nädalatel, eks ju, Ameerika Ühendriigid ja taas valiti uus president ja huvitaval kombel see ei jäta nagu kedagi külmaks, et just on nii külm ja pime ja ometi nii dramaatiline, et tuleb just meelde, et keegi tõmbas leinakleidi selga pärast presidendi valimisi ja keegi ütles, et tuleb kinnitada turvavöö, et hoidke kõik kinni ja et on selline nagu, ütleme niimoodi, et kõik on justkui nagu üles köetud, on ju, võib-olla keegi on veel väga sügavas leinas ja siis see lein on veel nagu topelt raske tänu sellele, et kõik on nagu nii pime, on ju, ja selline raske ja rõske. Et kõike seda nagu arvesse võttes, ma ütlesin praegu nad kindlasti väga palju asju, aga meie oleme valinud rääkida aeglustamise kunstist. On see sõnum kõigile? Saab see olla kõigile? No siin kõlab ainult üks vastus, jah, muidugi. Loomulikult on aeglustamine kõigile. Aga kui mõelda selle novembri peale ja selle peale, et ümberringi on pime ja võib-olla rõske ja ei ole veel nii valge lume näol ja Aanias küll juba olid katused ja kuused valged, nii et kui sealt kõrgustikult alla sõita, siis on siin hoopis teine ilm kui seal. Tükike helgust on juba. Ja seal on juba veidi helgem. Aga see on tõesti huvitav, et praeguses ajas ka looduse sees olles, eile ma näiteks õhtul pimedas käisin sauna juures, midagi seal asjatasin, korraga lendas keegi või miski üle minu pea. Võiks ju öelda, et see oli lind, aga linnud tavaliselt ei surise niimoodi vaikselt. Mõtlesin, et huvitav, kes see oli, midagi näha ei olnud, aga selline vaikne surin läks üle minu pea. Kedagi kusagil ei paistnud. Ma ise arvan, et ju see ikkagi äkki oli lind, aga võib-olla ta oli väike mikromootor seljas. Või kui mõelda selle peale, et november või rehepapp, et meie see arhetüüp, mida me oleme siin läbi huumoriprisma armastanud vaadata, ütleks, et see oli puuk või kratt lendas hoopis üle meie pea. Et see, milline on parasjagu see aeg või ajastu või see inimese arusaamine maailmast või info kogus, millest ta viibib, sellest lähtuvalt teeb ta ka oma selle hetke otsuseid. Et võib-olla 100, 200 või 300 aastat tagasi inimene oleks öelnud, et see oli kratt või puuk. Ja võib-olla ma ei tea, 10 või 20 aastat tagasi oleks öelnud kindlalt, et see oli ilmselgelt lind, aga täna võiks öelda, et võib-olla see juba oli droon. Okei, ma mõtlesin, huviga kuulasin ja ma üldse oleks osanud välja arvata, et see droonini välja jõuad, aga väga põnev. Ja, et see, kus koha peal me oma tähelepanuga oleme selles konkreetses hetkes, on ikkagi lähtub meie teadmistest ja meie teadmine novembrikuuga seoses on ka see, et tegelikult on ju meestekuu ja tervisekuu ja mõni ütleb, et vuntsikuu või november, kõik toredad nimed. Aga minu jaoks on november sissepoole minemise kuu ja ma arvan, et võib-olla on neid inimesi veel, kes saavad aru, et see on osa sellest elurütmist, et kui kevadel kõik puhkeb, et siis sügisel kõik jälle taandub. Ja see on selline loomulik sisse-välja hingamine, mis on tegelikult vajalik meile. Ja meie puhas õnn on see, et me elame sellises kohas 4 aasta aega, kus kõik see looduse rütm on meie ümber olemas. Nii et minu meelest see on hästi loomulik, see natuke pimedamasse aega minek ja see enda sisseminek annab võimaluse sealt siis jälle ühel hetkel välja tulla uue jõu ja energiaga. Ja see enda sisseminek ka eriti teadlikult minnes enda sisse või aeglustades nii isiklikul tasandil kui tööalasel tasandil võimaldab ka teha sellise väga sisulise restardi iseendaga sel hetkel, et minna uue jõuga uusi asju tegema. Okei. Mul siin kohe sind kuulates ja seda natuke ka sellist
võib-olla mis alateadvuses toimub võib-olla üksikisikuna ja mis sümbolid me omistame, aga kas ka nagu selline kollektiivne alateadvus on kuidagi novembris just võib ollagi, et me kollektiivselt kuidagi olemegi sellisel nagu hingede lainel, sellisel elu mõtestamise lainel, et see kuidagi toimub nagu kollektiivselt meil ka ja on sedavõrd siis võimsam. Ma ei tea, lihtsalt mu mõte läks rändama sinna suunas. No meie kultuuriruumis kindlasti. Kui mõelda maailma teisi paiku, siis see võib-olla päris see nii ei ole. Aga meie oma selles pimeduses toimime veidi teistmoodi, kui ma usun mitmed teised rahvakillud ja see on meie väärtus. Võib-olla me ei oska seda iga päev väärtustada ise või üldse tähelegi panna, aga see on meie väärtus, et meil on see rütm ja et meil on see võimalus liikuda enda sees ja väljas koos looduse rütmiga, mis tegelikult toetab seda toimetamist ja tegutsemist ja kui vanasti oli see rütm, et aktiivne aeg sai läbi ja siis tuli see endasse sulgumisaeg, mis andis võimaluse hoida või koguda energiat ja ressurssi järgmiseks kevadeks ja suveks, siis täna elame me täpselt vastupidi, et just kui suvi on puhkamise aeg väga paljude jaoks ja kõik see pime ja pigem nagu just kui sissepoole suunatud aeg on tohutu aktiivse tööelu aeg, mis mõnes mõttes on väga paljude jaoks pööranud selle tavapärase rütmi täpselt vastupidi. Okay. Ja see omakorda toob kaasa selle, et kuigi meil selline geneetiliselt on kaasa antud siinsel kultuurimaastikul olles ja selles laiuskraadis tegutsedes see rahunemine, et siis me justkui ei rahune, aga et siis tuleb seda rahunemise aega ise võtta. Ise võtta, täpselt jah. Ma just mõtlengi, et kasvab kuidagi igatsus, et ma tahan valgust, aga ühtepidi, ja siis kui see valgus justkui saabub, siis sa oled nii õnnelik, aga kui sa ei saa sellega nagu rahu teha, et mingil hetkel ongi selline, et kus ongi see igatsus on nagu loomulik, aga sa pead justkui olema sellises nagu hämaruses, et sa ei saa nagu täpselt aru, mis toimub, aga tegelikult see, kui sa sellega nagu sisse lähed, sellega kaasa lähed, siis tegelikult nagu sa saad selle paremini vist kätte, on ju? Ja looduse rütmide järgi see valguse tulek ju ikkagi ongi nüüd kohe-kohe jälle tulemas. Üsna ruttu juba. Väga ruttu, kuigi me seda ei näe. See pööriaeg ja pööriaegade järgi aega arvestada on väga huvitav iseenesest ja see on midagi, mis on ka läinud meil natuke meelest ära. Aga sellised põlisrahva tarkused või need rahvakillud, kes seda looduse kalendrit veel jälgivad, siis nemad selles rütmis liiguvad rohkem ja see pööriaja uue valguse algus, ma ei räägi nüüd mingisuguses usulises mõõtmes siin või religioosses mõõtmes, vaid ma räägin puhtalt nagu kõige lihtsamas selles valgus, ehk siis päike just kui tuleb uuesti pööri ajal detsembri lõpus pesast välja, ärkab ja hakkab jälle vaikselt käima suurema kaarega. Et see on see midagi, mis on siin meie laiuskraadil olnud kuidagi nagu nii loomulik. Aga me täna ei mõtle selles võtmes, me mõtleme, et järjest pimedamaks ja hullemaks läheb. Okei, ma olen siin välja valinud ka ühe tsitaadi, et see on siis doktor Rangan Chatterjee on öelnud, et kui kõik sinu elus tundub kiireloomuline, siis tegelikult mitte miski seda ei ole. Iga tegevus elus ei saa olla prioriteet. Omanda see oskus ära tunda, mis on päriselt oluline ja tõeliselt vajalik. Suuna oma fookus ja energia sinna ja jälgi kõrvalt, kuidas sinu elu hakkab muutuma. No kujutame nüüd ette olukorda, kus inimene on tõesti nagu olnud väga pikaajalises stressis. Võib-olla on lisandunud ellu kogu aeg uusi asju juurde, uusi stressoreid ja see inimene on nagu niimoodi, et miks te mulle räägite mingist aeglustamisest, see ei ole lihtsalt minu jaoks võimalik. Sest see ei ole talle lihtsalt käega katsutav sellisel hetkel, et kuidas selliseid inimesi aidata. Neid kindlasti on meie kuulajate seas ka, ma olen üsna kindel. Mina ütleks niimoodi, et neid ei saagi alguses aidata, sellepärast, et nad peavad selle vajaduseni jõudma ise. Sa võid kõrvalt nügida või suunata või olla kõrvalt eeskujuks, et kuule, nii saab ka. Aga kui sa talle see päriselt kohale jõua, siis senikaua sisemist muutust ei toimu. Ta saab abi alles siis, kui ta ise küsib. Ja pärast seda, kui ta on ise küsinud seda abi, siis see abi on olemas igal pool ümber ringi.
hästi lihtne näide. Kui ma olen omadega maas ja kusagilt ei oska abi leida, siis tuues tähelepanu hingamisele ma saan lõdvestuda, näiteks hingates alakõhtu pehmelt. Kogu keha stressitase väheneb, sellepärast et kui me oleme siin kaela ja rinnaku piirkonnas ja siin kurgus ja hingame niimoodi hästi pinnapealselt, siis me kütame seda nagu stressi üles, aga kui me toome selle hingamise alla rahulikult ja võib-olla teeme ka mõnikord mõne täishingamise, kus on rinnaku keskosa ja ülaosa samamoodi täitub ja tühjeneb, siis me saame sellise sügava rahuseisundi ja selleks ei ole üldse väga palju vaja. Võid visata korra pikali, panna jalad konksu, pea ja selg sirgelt, paned käe kõhu peale ja tunned, kuidas selline õhk liigub välja sisse iseenesest, ilma selleks mitte midagi tegemata. Ja korraga saad aru, et kõik toimub iseenesest ja rahunemine ka tuleb. Ja siis, kui see rahunemine tuleb, siis hakkad sa alles märkama oma tegelikke vajadusi. Nii et mõnes mõttes siit sellest kohast ma ütleks, et oma tegelike vajaduste märkamine ja nende teadvustamine on esimene muutuse koht. Aga sa ei saa kõrvalt teisele inimesele öelda, et sa pead või sul tuleb või nii on oluline või et see on sulle hea, kui ta seda ise ära ei märka. Sest et seni kaua on see tema jaoks nagu ane selga vesi. Ta peab päriselt ise aru saama. Ja kui keha on viidud selle inimese enda poolt sinna äärmusesse, et ta enam teisiti ei saa, siis annab keha märku. Ja keha annab tavaliselt märku mingi haiguse, mingi trauma. No juba oluliselt jõulisemalt, ütleme niimoodi, et mingi muu asjaga. Ja elu annab ka mõnikord märku. Annab märku näiteks, kui ma olen oma eluga jõudnud sellesse kohta, et mu stressitase on nii kõrgel, et ma enam ei näe ega kuule mitte midagi ja vibreerin ainult nagu selline see on täitsa võimalik. Üle keeratud, nagu üles keeratud jänes, turasel jänes. Et siis, mis juhtub? Siis väga sageli võiks öelda, et mis see siis on, et kuskilt nagu mingid sünkroonsused toimuvad, aga tegelikult mürtsti lõpeb ära mul mingisugune tööots või jooksen ma kokku suhetes millegagi või tulevad mingid muud sellised olukorrad, mis sunnivad mind mõtlema, et oota, järele mõtlema, et midagi ei ole praeguses olukorras õige. Ja see toob uuesti tähelepanu tagasi ise endale. Senikaua mul on kombitsad ja tähelepanu kõik väljas ja tähelepanu enda sees on väga nii-öelda varjutatud. See on minu nägemus. Kindlasti on neid nägemusi veel, aga mina oskan seda enda jaoks niimoodi seletada. Ja kui me mõtleme nende, sa lugesid siin ette ühe tsitaadi, kui me mõtleme Eestist pärit mõtlejate ja inimeste peale, kes on midagi öelnud seoses aeglustamisega, siis ma arvan, et vist kõige viimaste aastate kõige kuulsam mõte on Fred Üssilt pärit, et see molutamise kunst, ja, et see molutamine on miski, mis on olnud justkui nagu tema eluviisis olulisel kohal ja sellest ta on rääkinud, et kui tähtis on molutamine selleks, et üleüldse olla ja toimetada. Ja minu meelest veel põneva on mõelda selle peale, et enamik maailma teadlasi, kes on uurinud näiteks loovust, ütlevad, et loovus saab tõeliselt nagu ärgata ainult lõdvestunud seisundis. Et selleks on tehtud erinevaid uurimusi. Aga me tavaliselt ei mõtleme, et kui on vaja midagi hakata tegema, siis me peame olema tohutult nagu valmis ja hüppeks ja pinges ja nüüd kohe. Kuuma hüppen ja kargan. Selle asemel, et lasta lõdvaks ja nagu lubada millelgi nagu avaneda. Okei. Ja seoses molutamisega mul tuleb ka meelde, et või mul ei tule mitte meelde, vaid ilmselgelt kedagi võib ka see hullult närvi ajada, et mis mitte produktiivne, mitte efektiivne, mis molutamine, et täitsa mõttetu, et kuidas raha tuleb ja kes ikka leiva toob lauale ja et justkui nagu sa ei lubagi, et need inimesed, kes lähevad nagu närvi selle peale, nendes võib endas olla tegelikult see sellel hetkel nagu niivõrd alla surutud,
et nad ei lubagi sellel, nad ei ole võib-olla ammu seda kogenud, eks ju, aga neid võib ajada nii närvi see sellepärast, et see on nagu peidetud nende sees ja keegi osutab sellele tähelepanu. Ja siis tundub, nii vastik ka, et mis te räägite siin aeglustamisest ja molutamisest, tööd tuleb teha. Ja ma arvan, see tähelepanek on täiesti õige, sest et kui meid miski maailmaga seoses ümberringi närvi ajab, siis see trigger on meie sees. Jah. See ei saa tulla väljast. Ma mõtle seda tihti nagu seda, et see trigger on meie sees. Kui ma olen täiesti rahukohas iseendaga, ükskõik mis asjaga seoses. Trump valiti presidendiks või valitsus kukkus või mis iganes, mul ei ole parasjagu raha. Kui ma olen sellega rahukohas, siis tegelikult ma saan selle olukorraga hakkama. Aga kui keegi siis mulle sellega seoses midagi ütleb, paiskab näkku ja kui ma olen seal rahukohas, siis midagi ei juhtu, aga kui ma ei ole, siis ma reageerin sellest enda kohast. Ja täpselt see sama stressitase tuleb ka mängu, ütleme kehatöös, mida sa korra alguses puudutasid. Keha on väga tark, keha salvestab väga palju erinevaid asju ja kohe ei lase neid nii-öelda nähtavaks või ei anna sellest meile sageli märku. Aga kui siis see konteiner, see keha on juba piisavalt täis, nii et see surve on seal nagu nii tugev, et nüüd kohe hakkab plahvatama, siis peab olema väga tark selleks, et seda pinget hakata vaikselt sealt välja laskma, sest muidu plahvatab see täiesti suvalisel hetkel, suvalises olukorras. Ja siis need järelmid on väga tõsised nii sellele plahvatajale kui ka ümberringi olijatele. Ja tal tekib kohe ka lisamure, et oot, nii palju stressi on nüüd olnud ümbritsevaga ja nüüd on järsku endaga, et see on nagu, et parem on mitte nii kaugel neid asju lasta, aga alati ei ole elu ideaalne ja õpime kogu aeg. Ja, aga ma ütleks veel selle sinu küsimuse otseseks vastuseks, et kui siis nagu on ikkagi soov kuidagimoodi neid inimesi toetada, kes tõesti on ummikus omadega parasjagu tööalaselt või isiklikus elus või mis iganes, siis vahel aitab mõni küsimus. Ja näiteks üks lihtne küsimus on, et kas sa soovid tagasisidet või ma annan sulle nii-öelda toe selleks, et sa saaksid vaadata oma elu väljast poolt või astuda korraks kõrvale teisest perspektiivist. Tal on kindlasti seda raske teha. Aga selleks saab kõrvalt aidata ja siin on see coachimise või mentordamise ja võib-olla aeg-ajalt ka oma rutiinist välja astumise võimalus, see miski, mis võib aidata seda tema jaoks pilti nagu iseenda kohta uuesti selgemalt nägema hakata. Okei. Too vahelduseks mõni näide, et Haani Loometeres kindlasti on sul käinud palju inimesi, täiesti anonüümne näide, muidugi sa ei pea ütlema, kas mees või naine, aga ma olen täitsa kindel, et sul on mõni tore lugu jutustada, et kus inimene tuli Haani Loometarre ja tegelikult ta sai seal parema kontakti iseendaga ja läbi selle aeglustamise ja võib-olla tegi ka tööd ja sai töö ka üllatuslikult veelgi nagu efektiivsemalt tehtud, et jaga mõnda lugu. Ja neid näiteid tõesti on, et tuli filmirežissöör Skandinaaviast, teadmata täpselt, kuhu ta jõuab, saabus toidukott ja hulk tööülesanded kukil kohale, mürtsti astus maha, vaatas, selline koht, hingas korra sisse välja ja siis ütles, ma pean nüüd ikkagi nagu aklimatiseeruma. Ja ta oli nädal aega ja esimesed päevad ta jooksis nagu selles mõttes kinni, et ta ei teinud midagi, tal ei tulnud välja nagu töö hästi ja ta täitsa oli selline nagu alles sellest elust, kus ta tuli, alles nagu tuli välja. Ja see on hästi tüüpiline. Ma vaatan vahel ka, kui tulevad külalised meile, lihtsalt mitte, et meie Loometeres olla, vaid ka lühemaks ajaks, siis tihti on nii, et kui nad reedel tulevad, siis nad on selles üles keeratud jänese seisundis, laupäeval ka veel, kui nad on ühe sauna ja võib-olla õhtusöögi ja võib-olla mingi metsamatka või mõned vestlused ära pidanud, siis nad jõuavad nagu tagasi sellesse rahuseisundisse. Ja siis kusagil seal laupäeva õhtul, pühapäeva hommikul on see seis, et nagu tekib veits nagu selline teadvuse muutunud seisund juba, et kuhugi nagu enam nii väga nagu kiiret ei ole, kuigi oli õudselt palju asju teha.
selline mõnus chill olek ja siis, kui nad peavad ära minema, nad ütlevad korraga, et siit ei tahaks küll mitte kuhugi ära minna, sest nad korraga tunnevad iseennast hästi. Noh, see koht lihtsalt on aidanud neil seda iseennast hästi tunda. Okei, ja mis see režissöörist edasi sai? Ja režissöörist sai edasi see, et temaga juhtus sama lugu, et esimesed paar päeva oli ta endiselt veel selles üles keeratud jänese seisundis, natuke nagu torasel jänes, et midagi peab kogu aeg tegema ja olema ja käis siia ja sinna ja siis ühel hetkel avastas, et oota, aga siin saab ju mingit massaaživärki ja siis saab vestelda ja siis saab siin ahju ise kütta ja siis on siin saun ja siis on siin ümberringi loodus ja metsad ja värgid ja lambad ja et ta kuidagi nagu astus sellest, ma arvan, üks teisel päeval, kolmandaks päevaks oli ta astunud sellest välisest virvarist välja. Ehk siis nagu enda juurde sammukese tagasi, lähemale. Ja siis, kui ta oli need esimesed käigud loodusesse ja saanud aru, kuidas moodi ahju kütta ja kus siiber käib lahti ja kinni ja teinud ära esimesed sügamisringid meie lammastega, siis ta ütles, et kuule, et ma nüüd ikkagi sooviksin seda teraapiaseanssi ka. Okei. Ja siis ta võttis selle esimese, ta ei teadnud üldse, mis asi see on, ma natuke seletsin talle. Ja ta oli hästi rahul just sellega, et ta astus sellest oma mugavustsoonist välja, julges nii-öelda astuda tundmatus, esiteks, et tulla, teiseks, et siis võtta ka see seanss. Ja siis kuskil 3., 4. päeval, kui ta tõesti oligi nagu jõudnud sellesse nagu rahunemise, sisemise rahufaasi, siis ta tuli veel eraldi, rääkis pikalt oma elust ja asjadest ja ütles, et ma tahaksin ühe seansi veel ja siis viimaste päevadega tegi ta ära kogu oma nädalaaja töö, ta sai valmis oma stsenaariumi, mille pärast ta oli tulnud nädalaks ajaks ja kui ta ära läks, siis ta ütles, et ma ei oleks osanud arvata, et sellises kohas selline restart iseendale ja tööalaselt on võimalik. Sest keegi ei olnud mulle seda ennem seletanud ja kui isegi oleks, siis ma ei oleks seda uskunud. Samamoodi on käinud kunstnike Rootsimaalt ja Eestimaalt. Samamoodi on tulnud pankuredi Hispaaniast ja noh, tegelikult ei ole vahet, kes sa oled. Nad lihtsalt inimestena, me kõik inimestena vajame seda kohta, kus ma saaksin iseenda rutiinist korra välja astuda ja kui seal siis on see turvaline ruum ja ka tunneb selle ära, igaüks tunneb ära enda jaoks, kus on tema jaoks see turvaline ruum. Kui ta leiab selle turvalise ruumi ja need inimesed, kes võiksid teda selles maha rahunemises toetada, siis see muutus, mis seal sees toimub, see on hästi nagu mõjus või hästi võimas. Ja pärast seda see tema enda efektiivsus on nii palju kordades suurem, sellepärast, et ta liigub ja teeb oma asju täiesti teisest kohast. Ja mingid asjad lihtsalt nipsust juhtuvad, sellepärast, et ta on teinud ära selle nagu lahtilaskmise, selle varasema, kus ta tuli, mis ei tähenda, et ta katkestab mingid suhteid või lõpetab ära mingid töid, vaid ta lihtsalt astus välja sellest rutiinist. Rohkem ei olnudki vaja, aga ainuüksi see laseb lahti selle sisemise pinge ja sealt edasi on võimalik teha sõna otseses mõttes nagu iseendaga ja oma tööde ja muude tegemistega nagu imet. Aga seda on vaja lihtsalt kogeda, seda ei saa rääkida. See on vaja nagu ise ära kogeda ja ma arvan, et meil kõigil on see kogemus kusagilt olemas. Puhkusele minnes või mingi ägeda sõprade seltskonnaga kusagil olles ja siis pärast seda uuesti tagasi tööle minnes. Aga samamoodi pakub seda võimalust see kaugtööparadiis siin Haanimättel ja Kupland laiemalt. Ja kui ma mõtlen selle peale, et mismoodi need inimesed siis pärast on läinud siit ära, siis nad on öelnud, et ma räägin igale ühele, keda ma tean, kes minu meelest vääriks seda kogemust, et see lihtsalt nagu on see, mille pärast siia tulla. Ja noh, ma arvan, et rohkem ei olegi vaja, et see inimeste jaoks olemas olemine, see koht ise, ma nimetan vahetevahel seda Haanja kanti nagu
nagu tervendavateks maastikeks. Sest see on seda, üks on see loodus ise, teine on need väekohad seal looduses, kolmas on see infra, see nii-öelda personaalne olek seal ja neljas on siis need võimalused, mis avanevad seal, kui sa hakkad märkama või julged kasutada neid. Et siis need tervendavad maastikud päriselt nagu töötavad ja pärast seda selline ütleme nagu iseendaga rahupunktist toimetamine töises ja eraelulises vaates võib olla nagu hoopis teise kvaliteediga. No, mina läksin küll sind praegu kuulates täitsa sinna selle filmirežissööri loo sisse ja võime öelda, et me ei saa rääkida, seda peab ise kogema, aga ma väga loodan, et meie tänane vestlus on vähemasti isu tekitanud, et kellel iganes on vaja terveneda, on vaja aeg maha võtta. Palun tulge Haani loometarre ja vähemalt 8 ööpäevaks, et siis saab sellise esmase maitse suhu. Ja võib-olla tõesti, kui ei ole võib-olla võimalik tulla pikemaks ajaks, et siis vähemalt see nii-öelda vähemalt restardi saamise maitse, et selle korraks saab eks ju suhu, et... Ja ma arvan, et mitte lihtsalt selle pärast tulla, et nüüd, et midagi keegi kuskil rääkis, vaid et kui mul päriselt on see vaja. Ja kui päriselt on vaja, just täpselt, ja selle tulemusliku aeglustamise nagu võti ongi selles, et ma tunnen ära selle koha, et mul on vaja iseendas leida mingisugune teine asupaik, füüsiline asupaik mõnikord on nagu väga suur muut ja ma ei pea oma köögilaua taga neid või ma ei tea kodukontori laua taga või siis tööl olles mingid asju lahendama. Mõnikord see lahendus, kui ma hakkan seda taga ajama, ta ei tule ega tule. Aga kui ma muudan oma enda füüsilist asukohta ja vaadet olukorrale ja näen mingist teisest perspektiivist seda teemat ja võib-olla suhtlen ja suhestun kuidagi selle keskkonna ja nende inimestega seal, siis korraga plõksti tuleb mingi lahendus või lahenduste selline jada mulle, mida ma selles eelmises kohas olles tegelikult ei oleks sellisel maal mida kunagi kätte saanud, isegi ükskõik kui palju ma oleks pingutanud. Sellepärast, et mul nagu puudub see puhas vaade või see teistmoodi neutraalne kõrvalseisja pilk iseenda toimetamistele. Et see vaatenurga muutus on ülioluline, et sealt see tulemusliku aeglustamise võti hakkab seda lukust lahti keerama seda inimest ja olukorda. Ja number 1, et on see ikkagi, et mis on sinu tegelikud vajadused on, et ma pean sellest aru saama ja ma ei saa sellest kuidagi järgmist sammu ei tule enne, kui ma seda ei tea, mis on minu tegelikud vajadused, mida mina päriselt tahan iseenda jaoks, on ja siis saab sinna peale ehitada. Ja ma ütleksin veel seda, et kui see kõlab mingi jõudsalt nagu enesearengu jutune või mingisuguse... Aga see on okei, selles mõttes, et enesearengu, see ongi praegu, et me inimestena saame olla niivõrd teadlikud enesearengu erinevatest võimalustest, see ongi nagu minu meelest väga okei. Ja, et ma tahtsingi selleni jõuda, et eneseareng on väga paljude inimeste jaoks täna järjest rohkem üleüldse motivaator. Toimetada siin parema inimesena, parema versioonina iseendast, kui niimoodi võib öelda. Aga kuidas selleni jõuda, on väga sageli see küsimus. Ja kui ma vaatan selliseid innovaatilisemaid personalijuhte näiteks, kes juba tabavad ära, et kas väikese tiimi või inimese nii-öelda saatmine kuhugi, veits kaugemale korraks, seal juures kattes näiteks kõik tema kulud nädala jooksul ja see ei ole mitte puhkus, vaid see on nii-öelda tööpuhkus, inglise keeles workation, eks ole. Mitte vacation, vaid workation. Et see on miski, mis on tohutult motiveeriv. Sest et kui sa võtad oma perekonna kaasa või lähed päris üksinda mingisse kohta, kus sa saad tõesti kuulates oma vajadusi ja olla see, kes sa parasjagu tahad olla, võib-olla vahepeal mitte midagi teha, aga siis, kui neid asju, mida sa tegema tahad hakata, oled võimeline tegema palju efektiivsemalt ja samal ajal sa tead, et minult ei võeta ära minu puhkust, vaid see on tööaeg. Aga et see minu tööandja on mind motiveerinud selle nädalase, ma tean, et näiteks aastas on mul nädal aega võimalik teha sellist nii-öelda tööpuhkust kusagil ja ma päriselt töötangi ja ma tulengi sealt tagasi täiesti uue inimesena, sellepärast, et esiteks sain ma ära tehtud oma tööasjad, teiseks ma leidsin sealt portsu ideid ja uuesti mingisuguse sisemise põlemise ja motivatsiooni. Nii et see on midagi, mida nutikamad personaljuhid on hakanud juba tabama. Kuigi räägitakse järjest rohkem, et kaugtöö ja et COVID-i aeg läks mööda.
et enam ei ole see nii popp ja suured ettevõtted Bolti, kes siin on nagu kuulutanud kõva häälega, et nüüd kõik tagasi kontorisse ja ei ole siin midagi, siis tegelikult uuringud näitavad, et selline hübriid töövorm, et sa oled mingi aja kontoris, mingi aja võib-olla kodukontoris, aga lisaks sellele veel uue dimensioonina ja motivatsiooni paketi osana, et mul on head töötingimused ja palk ja võib-olla piisavalt äge puhkus ja võib-olla veel mingisugused lisavõimalused tiimina, et mul on olemas ka see nii-öelda tööpuhkuse nädal, mis ei ole tegelikult, see sõna ei ole hea eesti keeles, sest see ei ole niivõrd puhkus, kuivõrd see on töö, aga see on selline isikliku restardi periood, mida ma võin vajada. Et kui see on ka seal olemas, siis see on midagi, mis päriselt töötab. Jah. No võt, siis niimoodi, siis on mõte personalijuhtidele võib-olla, et kui jõulud on ukse ees, on ju, et milliseid jõulukingitusi ettevõttes teha, et võib-olla saata kaugtööle. Ja see on väga hea mõte. Ja kui mõelda veel niimoodi, et mõnda kohta saab ju tulla väikse tiimiga või mõnda kohta päris üksinda, siis tõesti vajadused on ju erinevad ja inimesed on ka erinevad. Ja ei saa öelda, et võt nüüd sulle, Lisanna, soovib ainult see ja mulle ainult see ja mõnikord võib-olla me tahame teistmoodi kogemust, et seda mänguruumi on Kuplandi erinevates paikades ka niivõrd palju ja lisaks seal on seal juures hästi toredaid võimalusi veel. Me oleme ise teinud oma külalistele sellised, ma nimetan neid kultuurihommikuks või siis personaalseid kontserte meie seal metsamajas või teraapioonis, mis on nii puudutavad ja personaalsed, et kui inimesed sealt ära lähevad, siis nad ütlevad, et ma ei ole midagi niisugust kogenud. Et nii isiklik näiteks kontsertelamus või selle pärimuse ja kultuuriruumi ja nende pärandmaastike ja nende nii-öelda tervendavate maastike tutvustus, siis alguses näiteks kinnises ruumis omavahel niimoodi juttu ajades ja pärast välja minnes ja liikudes koprarajale või mõnele loomerajale või lambaid sügama. Et need on nagu nii puudutavad nagu koos olemise viisid, eriti nende jaoks, kes on harjunud klaasist majades ja betoonist kuubikutes hommikust õhtuni olema, et kui nad siis korraks selle looduse keskele nagu saavad ja saavad ära kogeda selle, et kuidas moodi on toimetada igapäevaselt nii, et sa paned ise ahju puud ja et see tuleelement on olemas ja tood võib-olla, ma ei tea, kas kaevust või järvest endale vahepeal vee, et see veeelement on teistmoodi olemas ja siis on kusagil mingid tuul ja torm võib-olla, äkki läheb isegi elekter ära, siis on see maaelement teistmoodi olemas loomade näol näiteks, et need algelemendid, et see back to basics, et see on midagi, mis tegelikult annab inimesele, kes igapäevaselt seda ei koge või kellel ei olegi enam sellist kohta, kuhu maale vanaema juurde minna, annab selle tunde, et midagi on ikkagi selles elus veel nagu endiselt paigas ja ma ise olen selles elus paigas, sest et see annab sellise enesekindla ja rahul oleva sisemise tunde, et ma saan igas olukorras hakkama. Ja siinkohal lihtsalt teen väikse korrektuuri selles, et tegelikult on Erki Haani loometarjas ka kõik mugavused olemas ja vesi on sees ja kõik on pesemisvõimalused olemas, aga kui sa tahad seda ekstra kogemust, siis sa võid endale sauna selle vee tuua ja mis iganes, et neid kogemusi, maalähedasid kogemusi saab tekitada, aga tegelikult on väga mugav tööd teha ka, lihtsalt see on lihtsalt mainin. Jaa, see mugavuse aste või ma ise nimetan seda simple luxury, et selline maalähedane olek, aga kõik elementaarne ja mugavustasand on olemas ja võib-olla isegi natuke kõrgem, kui oskaks oodata. Et see on, mulle tundub lihtsalt nagu elementaarne. See on elementaarne. Aga soovime omalt poolt siis headele kuulajatele tarka taastumist ja ikkagi seda aeglustamise kunsti vajame me kõik tegelikult. Ja ma ütleks, et neid tehnikaid, kuidas moodi aeglustada,
nii vaimseid praktikaid kui ka meie enda kultuuriruumist pärit praktikaid, kas või saun, eks ole, või suitsusauna rituaal või mingid muud asjad. Et neid on hästi palju ja hästi erinevaid ja me täna jõudnud siin neid ju peaaegu üldse avadagi. Aga meil tuleb saateid veel ja me selles mõttes kevade poole on see täitsa plaanis minna detaili seal ka. Et kui vähegi on huvi, siis me võime nendest palju rohkem rääkida, sest ma arvan küll, et siin on asju, mida mõelda ja kui mõelda, et milleks see loovus või see aeglustamine üldse hea on peale loovuse avardamise, et siis on veel nagu nii palju tasandeid siin, milleks päriselt see aeglustamise kunst on midagi, mis puudutab meid kõiki või et kui me oleme neid kunstiliike paremini valdamas, et siis meil endal on lihtsalt parem olla ja pärast seda meie tööandjad rõõmustavad ka. Sul on motiveeritud töötaja. Et kui ma olen ise tööandja, et siis ma oskan tänu sellele olla ka nagu parem ülemus oma tiimile. Et ma arvan, see on oluline, et me märkame järjest rohkem. Ja mul tuleb praegu siit, tuli täitsa üks mõte ka veel võib-olla siia kõige lõpetuseks, et mõnikord tuleb osata ka küsida. Et minna ja küsida ise seda oma jõulukingitust või oma tarka taastumist. Jaa, sest isiklik areng, äriedu aluseks on mingi nii-öelda märksõna, mis jookseb täna järjest rohkem läbi. Ja kui me oskame seda ka oma tööandjale ära seletada, et see on praegu nüüd midagi, mida ma päriselt vajan. Siis ma arvan, see on hästi-hästi oluline. See on suur samm edasi. Ja tiimile ka. Nii et kodutööks siis alusta valgelt lehelt ja hakka vaatlema oma vajadusi. Vaatlema vajadusi. Ja märka neid. Jah, aitäh kuulamast. Aitäh.